Yüzü şu an yaz tatlı. Sadece onunla biraz tercih. Ben güzel bir hava almayız zaten. Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şimdi geldik Samsung Note 20 Ultra ile diğer ultramız Xiaomi Mi 10 Ultra'nın ses karşılaştırmasına. Mi 10 Pro ile ilgili zaten yapmıştık bir önceki videomuzda. Ona bakabilirsiniz. Mi 10 Pro neler yapmış Note 20 Ultra'ya. Peki pardon. Evet, neler yapmış Note 20 Ultra'ya, bu Ultra ile karıştırdım. Şimdi iki Ultra'dan hangisi daha güzel ses veriyor ona bakacağız. Yeniden hemen Samsung Note 20 Ultra'da şuradaki ayarımızı göstereyim. Müzikte kaldı. Buradan da Xiaomi'nin şu arayüzünü göstereyim. Şu ayarda kaldı. Ve bu ayarda yapacağız ses karşılaştırmasını. O zaman ilk önce Samsung Note 20 Ultra ile başlıyorum. Başlamadan ışık şiddetimiz ve sesimizi full açıyoruz. Ve bu şekilde kalıyor. Neredeyse birbiriyle aynı ses veriyor. Bakın Samsung Note 20 Ultra'da düğmeye bastıkça, yani tuşa bastıkça şöyle bir şey oluyor. Yani gerçekten kamera çıkıntısı çok can sıkıyor. Mesela şöyle bakayım. Bunda da burada var bakın. Mi 10 Ultra. Hani kameraları zoom kamera koyacağız diye çıkıntıların mübarek merdiven çıkıntısı gibi yaptılar. Hani telefonların şöyle çıplak kullanımda masa üstündeki durma şeyi ne yazık ki çok kötü oldu. Neyse, konuyla alakalı değildi ama canımı sıktığı için göstermek istedim. Yani az önce şunu fark ettim. Mi 10 Ultra biraz daha tiz veriyor. Gerçekten çok yüksek bir tiz veriyor. Samsung Note 20 Ultra'ya göre. Bas konusunda da çok böyle küçük bir farkla Note 20 Ultra daha bir sert bir bas veriyor. Ama tiz konusunda az önceki seste, yani şarkıcının sesinde kesinlikle Mi 10 Ultra çok daha gür bir ses veriyordu. Bakın tizlerde de burada belli zaten.
Basslarda çok küçük bir fark var. Çok küçük. Bakın şimdi vokal ses gelecek. Yok, çok büyük fark var. Mi 10 Pro gerçekten fark atıyor, böyle vokal seslerde fark atıyor. Evet. Yani basslarda Note 20 Ultra dediğim gibi biraz ama gerçekten farkı anlamak çok zor. Acaba tistler kısık olduğu için mi bas daha yüksek geliyor diye düşündüm. Yani 2 saattir ona bakıyorum. Yok yani biraz ama çok böyle küçük bir farkla basslar daha iyi. Ama tabii genel totale bakarsak kesinlikle Mi 10 Ultra'yı tercih ederim. Dışarıya müzik verip müzik dinleyeceksem eğer. Evet, bu durum böyleydi. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Dostlar, şu an videoyu izlerken fark ettim ki kayıt sırasında gerçekten çok farklı bir kayıt olmuş. Yani benim kulakla duyduğumla şu an kaydın alakası yok. Kayıtta Mi 10 Pro yani ezmiş ve geç